Nhlokomhaka ya mavonelo namuntlha i ku xana mfumo wu fanele ku yirisa bindzu ra ku xavisa tinsimbhi to karisa ke? Mfumo wa le Kenya wu endle tano tanihileswi ku nga na swiphiqo swa ku tsemeleriwa ka switirhisiwa swa nkoka ku fana na swiporo na tintambu ta gezi. Swi nga va kahle vugevenga byi tinyikile matimba. Vana va chavi ku teka ku yiva gede va yi tsemelela va yi karisa. Swi humelele ko tala ngopfu ka sati leri ni tshamaka ka rona la Joni. A va chavi swi sweswo ku fika va tsemelela gede navusiku va ya va yi karisa. Se vugevenga byi tinyike matimba loko vo kota ku endla sweswo a va nga va tirheli ngopfu, swi nga hungutana swinene, ku nga va kahle. Ku yiviwa ka swiporo swi hi nyika nkingha eka vanhu lava pfukaka nampundzu va ya mintirhweni va kuma ku ri train a yi le ku fambeni. Ka timhaka ta gezi nakona swi hi nyika problem ngopfu loko hi pfuka nampundzu u fanekele hi hlamba ku yiwa swikolweni ku ya mintirhweni u kuma ku gezi a ri kona va yive tintambu ta gezi. Na va vona vanhu lava va fambaka va xavisa hinkwavo lava fambaka va yiva tintambu or swiporo van'wani vo ti hasilela ku va kota ku hlayisa mindyangu ya vona. Se lexi mfumo wa hina wu faneleke ku endla xona i ku va u provide mintirho, yi nyika vanhu mintirho va ya va ya rindzana na swona swiporo sweswo vanhu va kumeka va ri ku tirheni than ku yi landzelela swiboho leswi tekiwaka hi vo Kenya.